aprenderás el sonido que hace cada animal. ¡Oh, mira! El sol ya va a salir. ¿Cuál es ese animal que está allí? Es Galo, Galo el gallo. ¿Cómo hace el gallo? ¡Oh, mira! ¿Qué es ese animal? Ese animal es Arturo, Arturo el burro. ¿Cómo hace el burro? ¡Mira! ¡Allá! ¿Cuál es ese animal? Esa es Anastasia, Anastasia la vaca. ¿Cómo hace la vaca? ¿Qué es eso que hay allá? Eso es otro animal. ¿Qué animal es ese? Esa es Lina, Lina la gallina. ¿Cómo hace la gallina? ¡Oh! ¿Qué es eso tan chiquitito? Es un hermoso pollito que se llama Fito. ¿Cómo hace el pollito? ¡Oh, no puede ser! ¿Qué es eso tan grande y gordo? Es Orton, Orton el toro. ¿Cómo hace el toro? ¡Oh, mira! ¿Qué animal es ese? Ese es Olafo, Olafo el caballo. ¿Y cómo hace el caballo? ¡Ja! ¡Qué divertido es aprender! Y esta granja es muy hermosa. Conocí el sonido de varios animales, pero como me gusta mucho saber y de pronto ustedes también, entonces vamos a repetir una vez más los sonidos que hace cada animal. Vamos, repitan conmigo. ¿Cómo hace el burro? El burro hace... ¿Cómo hace la vaca? ¿Cómo hace la gallina? ¿Cómo hace el pollito? ¿Cómo hace el toro? ¿Cómo hace el gallo? ¿Cómo hace el caballo? Muy bien, amiguitos. Eso quiere decir que aprendimos mucho el día de hoy. Gracias por ver este video y no olviden compartirlo con todos sus amigos. Nos vemos hasta la próxima. Chao amigos, que estén bien. Gracias por aprender junto a nosotros. Se cuidan, un beso. Chao a todos.